Ki? Chibundi echi kae. Naki? Mbuya, naki? Mbuya ande. Eh. Naki ogotoka? Kai, mbwa ngoeta nare, Eh. nakorora iga ngwachiete. Ah, aria Nairobi nateba, gasi ya omoindi mm. Mm. Bono nki eke? Buna ntagete gotereka epungaru bono namuire nka. Nairobi. Kware kobeka rende amabati amachani. Yaya, ribati ne ribati ya gicha tintweru, banto people babe buya. Eh. Nyomba ne nyomba. Ee alafu omwana naro nanyora, korokwa Bochaberi. Bochaberi, Bochaberi oyo oyomo bwe chikondo gose? Ee okumete sana ase chikondo, akumete sana ase chikondo omanyete abwate omokia sana. Okay. Ee. Nimomaete Bochaberi, tatokorera chikondo naye nere ogonkorera. Mpaka aye okoreire chikondo. Ee bono, namuire gosettle nere. Omanyete nabwate ebirengererio ebiya sana. Bochaberi. Ee akaidia nkare ang'a, igoro ya amatoke. Ng'a aba abanto mbaro bagocha boyia amatoke bakogora ritoke rigima ne chiringi hamsini. Nkarora omanyete abwo, ase gocha iga iga, omong'ina maate tomaete nasomegete amatoke, ne riroba ne ritobu noroche. Ah riroba riaga rirorio, amatoke arame sana. Mbeke eng'ombe, mbeke otosi, Eh egesukari. chipogopogo gochia noroche. Kwanza karia gekegusii ngasikire sana, Nairobi. Eh bono, twa twagora abanto bandetera in plenty, twatira Nairobi twonsi. Naki oroche? Kwarengereiri. Omanyete nonye nachete kare aa tindarengereria mpaka abwo. Bono torochi aa gwatara na abagaka twa twakoigora amaiso, buna omanyete kwerire, kwerire ase yaikire ogwente obe people naye, eh. Abanto ni inche nigo nabo ngochi korigia onde igo, lakini tindebanga buna ntaire. Yaya, chingaki nchikari, eh tema obe people. Miaka mia moja teiyo? Ah miaka mia moja teiyo, ero ero teiyo, chingaki Igo nachi ng'ebange? ebange. Tiga riori ng'ebange aye nkorigia inde, nkonyora rende tinkoba na inche. Obokong'u mboro, eh. Bono aye riori tigara aa, kana gokarigereria, aba rende nkari kanyomba kabe mono. Chibundi chia chiainoka mapema lakini torochi nchiasukasuka. Nchiasukasukia aa, mambia ende nabo tokonyora ase tokoiga amanto ogotwera buna bono iga. Ase bono. Nabo ere igo. Sawa sawa. Rirorio tiga ntare. Tiga ndanye korata ndore ase bagocha gotabokia gochia. Sawa aye nabo tore amo. Sawa. Gaki, ore nekeene inche gaki etanta niria enyuoma inche, inche bochaberi. Ah inche ase bono nabo kera ase kwansa na enyangi agontebia buna mobangete iga abwo, esuguri ache gosaba ng'a mokonye esuguri eria ere niga momoroserie endagera. Yeso tata oria ore igoro, esuguri yagasi ki? Ase korosia endagera ng'a emichere, ching'ende, si amatoke ng'a yaani ng'a mpaka ekankara na ekaro. Nabo ndoche, Nakumia na abanto. nabo ndoche ekenyoro ekara ning'anchire, laki gaki echang'a eria tekonywa aro, egento keria kiang'ana iga, ekenyerere inche yaya, aywo nkanete, oyonde naro, enyangi nere ebangire, enyangi ya maana, tiga na ebinto bia gosaba ng'a chisuguri agosaba tabwati, mwabu moriasi esuguri eng'ani iga, enyangi inche na moriasi. Moriasi oyio orwete Nairobi? Eeh, eeh. Naye agochia konyuoma? Eeh. Yaani agatiga abarembo, etaoni etaoni Nairobi Nairobi Nairobi, naye aroche? Eeh, gose inche achete a- achete konyuoma ase ekenyoro eke, bono omokungu nare ekenyoro eke ore omo ore omobariri kombua, obwate ekieni buna inche, inche bieka aroche. Hey! Twande ndoche nkogwera mogakare, Ekiagera eh. abo otagotiga moriase bono, agacha, ama ebiasara biria amatoke, togakwana nere bono, ebiasara tari gochaka, chibesa, chimbuchu, gokondora iga okorora ninche. Bono intwe abanto bagokwana, kwanza a- abaikoyo aba togocha twaoneria amatoke, tin- tinkageti gose nto ntoche tochake kobaoneria. Inche na moriasi, amatoke abagusii boka. Yaani Aye. chibesa tokorosia okorosia okomo. Moriasi, Eeh, naye, eeh, ebiasara, eeh, bi'amatoke, eeh. monyuomane. Eeh, enyangi, Enyangi. eeh, keyo ketari omocheso, eeh, bono echibesa nintwe, bono gokondora iga, kwarora ng'a chibesa echi, aye gogotaka kwanza gogotaka nonye chi chidiri chia amatoke ntebi, chibesa nintwe, kei, Oratiga. okoteba egosori. Oratiga gocha bare. Tari kababu mobekere tari kababu gwachete onye gwachire gokurukuria emenyoncho eh, Naki inche mbeke omanyete mbekere ninki omonto inche nagochia nakorora, teba ekeene iga naende omosacha teba ekeene. Tiga nakoboria, aki abanto mbare ebinyoro ebi, mbatakereti bande maya, nyanchera ngatame ase, bono kababa ng'ai nkorusia. Ayio abande bakorusia. Bono tebe tiga nakoboria, inki keragere mbekere omosacha kababa? Ase nario aragwanche, yaani ng'a ng'aki ararwe etown, atige abarembe etown babeke chianga chigete aroro eywo obegete. Kera omorando buna mbarigete Tiga egekone mo. abani abana inki bono aroche iga, Nyasaye ma nagoteba iga, kababa, tokondusia oo, abwo aro tori kondusia oo nonya. Nyanchera aye omosani one. Ase nagotebia ekeene, Inki rende enda endamwamu neyaki? Na abana baria ogatigete emechie boka bogeka aro. Abana, ombiareti, abana ombiareti ngokoboria. Ekenyoro ekeanto mbamanyete abana otigete emechie bogeka bogeka iga iga eh, bono Rora. okogenda oikorwa, Rora abana ekenyi mbarenge eke. ekero atiga, abana mbarenge mogocha konyora bono ime. Inche more ase abana bane baba, chibesa nintwe. Komenta baria bande baikire etasa Nyasaye bae. Omanyete yango tiga omanyete Etimu nyanchera ya ogocha. omopira okorosia. Inki bono okongecheria? Naye mosani one. Tobasa koeba baria bande otigete ekenyoro Tiga inche nagotebirie amaene. Tiga ngotebie banto ekenyoro eke mbatagere mbatagereti ba kwanza aye nyanchera nkete mosani one ore. Inche Kumbe aye neke. nkobatebia ekero Enyanda mwamu teragoita. Genda kwanza orasangererie baria obwate abana orete. Kwanya korora omosacha ekenyoro eke ogokorigereria. Naende tokona omotebia tinotigete abande Kwanya korora omosacha ekenyoro eke ogoteba nagwanchete genda gochia aria ngokwore igo. Rituko ria enyangi ogocha ogocha gosokigwa rituko ria ekenyoro. Rituko ri'enyangi eye rore abanyakenyoro buna bagocha kogosokia, inche nakoeresa. Abana otigete emechie bogeka bogeka, abana omosacha chibesa ne chibesa kwaroche ase eng'encho arwete Nairobi. Genda rigia, taeti banto boka kababa yoka monga gose naki. Nonye nonye giosi eki nagotigeire okore ebinto biago. Amaroro naya amasambe amasambe gose na amaguta mokare koyeka amaguta acha bono. Koramwamore na bado esuguria eye.